एक रुपए में तो स्टोरी टीवी डाउनलोड करो। Mereka cinta yang masuk teroris naik sini sila pakpak komiti ini blok presiden sini saat turut kemajuan ini masuk teroris ini kau mereka terbentuknya masuk teroris naik sini soalnya belai tongkol aja, panggil tongkol, koyak terbisai tongkol, sini geduk mah, bos kakak, bos kakak si takut sini, tadi kesangka, pilih cina baik hak tongkol, kamu tongkol tadi tongkol mana cina jeng thangnya general edisi vote में तामने चलाई एकदम कहाँ कर चेंजा और चेंजा ने बिसिंग चेंजों किरी ताई उबरो कटामा करके नहीं है कि हमारे ने बेलाई तो फगो जो वही कर ताई वो ठांसा खाए बुआ गाड़ी आजकल जिनो नहरे चीन औधी कामा मारा निभागे निका बुस्टर इलेक्शन एडिसी विलेज कम्युनिटी इलेक्शन उन्नाय इन थाने नरो कैंडिडेट ने दरकार करे तांगी दरकार करे Aba, OSM lego kok sarai gere, jadi si kok sakam kai. Asal sini buat rakor soklaya High Court, Supreme Court, dot hangai, baik kumpulan agak kamu lag putih rang doi. Apa tu? Saya tahu macam ni. Long live, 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 nang tini orang tahu zon kami ni, parti ni orang zon. Ini kan di parti itu. Video kerja, soto dia ada soto ini, kalau gratis habis orang kah. Habis dia MLA, anak samunan galia, bukan tuan itu siapa video. Agi pertama sama di serak itu. Jadi ansi macam nggak tahu ni MLA kalau ansi siapa. কিন্তু তাও আমরা বারে সরকার ini asabla pinawa je samu tamu ni prohno sorgara jokha ai sumu nono budru kha kasi trakung marna shori amar nai tamu no bana khaya ba abui na taw ma sawo chini jara trakung e shogire ni borao ang si bangma sai changsi sil khairau proto emle ba osmoy okuchi e wanti sahi ni zakar basawo oro ang si prothom bangmo boro oro ang si busede aga ani khorang khai si je thela ko je sogre bro phai Chini media person ani bung ke Robinson koloi ang bo haino ngangkai kono phana na de 2018 chimi BJP phai chini thela ko chini MLA sab ni kono mukumo kaisa pilar bo kaisa ma kari ko norok nai ne khanga jon thalo sangi mano norok nai de norok bo cherai nai de norok bo nai tai soigore bhai omekan kaisa building phan school phan kaisa phan tangja kari ko aboni bagai seng omhai MLA no seng nangya 2028 seng diprasani chini sarkar namnai tai seng ang tabo parti ang parti niya ang parti hingga mo thanjau sang phayo parti abo kun borok ya thansa se chini jobo nang komani hinggai seng thanjau song tong hingge seng jotna seng thansa ban seng develop khlainai seng thanjau na seng tongoi basang seng agolani asna hambai no naikol tongnai soigore no naikol tongnai sini angkel naren koloi tei Robicharan koloi bosokti kendro ni incharge tu tongjak observer tu tongjak 2014 ni sekang ni simi poro BJP o khaioi
thela kong amsai soigori amsai o boronu BJP no tei doloi rag roi tong mani yabat tini borok chungbai baksa Maharashtra ni netritwe chini Tiprasa ni jobano tei bukrak khaine hnai borok chungbai phaika chungbai baksa phaimani bagoi borok no bilai khe hambai yafaru chini joba tei bukrak unai chini joba ni bising tei chung tei bo chini adhikar rok manai chini borok ni netritwe 6 poribar tei 23 buta joini rokha phainai chalo bo tei bo kwbang phainai oro thela kong amsaio BJP emne no kom soigori amsaio to tei bo kom haifano je tabo masa musu tongnai rok phano borok ni netritwe je tabo tini phaimani nogoi tei samung tangnai bo korikha o jagao chini MLA chini tabo ni speaker ni tangmani no bo borok clearly sakha je thela kong tei soigori amsaio je babe development khaini nangmani rok mungsa boroni samung khaije ya bono bo jungkoni khukri khana laika ani bangoi phainai chalo chung chini jobano tei bo krak phainai hnai borok tini phaimani bagoi borno haine hai chini Maharaja ni berkhakte chini Tipramo thapati ni berkhakte tei ani byaktigoto ni berkhakte bilai khe hambaya phar asa khayo phainai chalo tei bo chini joba krak nai hambai